tere! Oleme siis täna Kehalas, kus toimub viimane Eestis olev driftüritus Rollercoaster from Hell. Ja oleme täna siin kahe autoga, Gert on ka. Eile olid trennid ja trennid kulgisid väga hästi. Tegime siin kahe võistluse vahel autoga kõvasti tööd. Ja sai ka esmaspäeva trennis käidud, kõik töötas, väga hea oli. Ja siis eile trennist hea tunne sisse, täna hommikul tegime, ma ei jääs. Eile õhtul olid siis ka kvalifikatsioonid kohe. Esimeses kvalifikatsioonisõidus esimese tagasipöörde peal tegin ise vea, panin teise käigu asemel kogemata 4. Seal oli natuke korrigeerimist, siis tulid 79 punkti ja teises sõidus siis tuli kõik ilusti välja, jätsin käiguvahetuse tegemata hoopis, proovisin 3. läbi sõita ja tuli hästi välja, sain 84 punkti ja kokkuvõttes siis jagasin esimest teist kohta Marko Bremsiga. Mina jäin küll teiseks, kuna mul oli esimene sõit halvem kui temal, aga sellegipoolest oli kvalifikatsiooni parimad tulemused meil. Ja siis täna laupäev. Hommikul tegime 2 trenniringi, nüüd olen ootanud, siin oli vahepeal striidivõistlus, käib veel hetkel. Kohe hakkavad meie võistlused ja proovime endast parem anda, saime otsa top 8-sse ja sealt tuleb siis meil esimene vastane, vaatame, kes see on ja loodame parimat, et saame edasi. Nüüdseks on meil sõidud sõidetud, võistlus peetud ja räägin siis paari sõnaga, kuidas meil läks. Esimeses sõidus sain kohe By-Run'i, pääsin edasi top 8-sse. Top 8 vastaseks saime endale Erik Gregori. Sõidud olid täitsa enam-vähem ja saime hästi hakkama, siit saime võidu. Edasi siis läksime top 4 kohe. Ja siis ootasime pingsalt Olgeri ja Jakobina sõidu lõppu, et teada saada, kes mul vastaseks tuleb, sest teadagi on minu ja Jakob punkti vahe oli väga väike. Jakob võitis Olgeri ära, siis tuli meil omavaheline sõit, see sõit otsustas ära ka, kes võidab meistrivõistluste arvestuses 3. koha. Eessõidus tulin esimesse tagasipöördesse, tulin natuke liiga kiiresti sisse, läksin ühe rattaga üle nõukogu tsooni joone ja sinna taha see sõit ka läks, tagasõidus tegin kõik, mis võimalik, hoidsin võimalikult lähedale, kõik oli ideaalne, aga kahjuks sellest ei piisanud ja Jako läks siit ka edasi finaali. Ja hetkel on vist niimoodi, et jäime meistrivõistluste arvestuses poodiumilt välja kahjuks. Ja siis edasi jäime sõita 3. ja 4. sõit, tegime Marko Bremsiga oma sõidud ära ja tagasõites käkkisin ise ära, ma isegi ei oska öelda, alguses stardisin natuke maha ja siis sealt edasi oli juba väga, ma ei tea, ei olnud seda feelingut enam sees. Ja autol on ka vähe tehnilised probleemid, top 8 sõidus oli juba tunda siduril libisemist, hoidsin hambad ristis, hoidsime hinge kinni, et sidur jumala eest alla ei annaks, et saime oma sõidud sõidetud. Ja nüüd on ees ootamas meid superfinaalid, vaatame, mis see superfinaalides saama hakkab.
superfinaalidesse pääsesid siis igast klassist 8 paremat ja tandemi puu pandi kokku siis kvalifikatsiooni tulemuste najal või kvalifikatsiooni tulemuste põhjal, et kõik 3 klassi sõitsid täpselt ühte rada. Põhimõtteliselt, kui sa sisened nagu eile, korraks siis kohe välja, aga kui sa striidi pilli taga, siis paned kuradi teise käiguga ja sul on aega seal vaadata, kas sul on vaja käiku vahetada või ei ole. Võiks jõudma käigu ära vahetada. Aga ilmselt sul ei ole mõtet... Tagasi pöördega on kehva. Striidipilli taga ei ole mõtet seda teha. Aga kui saab mingi pro striidipilli taha, siis sa pead ikkagi sõitma nagu eilselt sõituna. Superfinaalis oli top 24. Sealt pääsesin mina otse edasi top 16-sse, kus siis meile vastaseks tuli Simon Suvemaa. Läksin siis sõitma, ees tegin korraliku ja kindla sõidu, vigu ei teinud, tegin küll vigu, sõitsin tagaotsaga betooni, ehk siis teine tagasipööre oli samuti hoog natuke liiga suur ja läksin taganurgaga betooni, nii et betooniplokk kukkus külili, et sealt tuli mul väike trajektoori muutus ja ilmselt sai see ka saatuslikuks, miks ma selle sõidu kaotasin. Sellega meie sõidud lõppesid, et sellega lõppes ka meie hooaeg. Mis ma ikka oskan öelda, oli väga äge ja väga pingeline hooaeg, et esimesed top 4 sõitjat olid kogu aeg väga lähestikku ja iga võistlus tähendas seda, et kui seal läheb midagi untsu, siis on või oled põhimõtteliselt konkurentsist väljas. Et väga tõsine andmine käis ja mina olen ise väga rahul selle tulemusega, et 4. koht tuli, et esimese hooaja kohta pole üldse paha. Et tuli hästi välja ja saime hästi sõidetud, et auto on ka palju parem nüüd, et ta on palju kiirem ja palju sujuvamalt saab sõita ka, kui võib-olla enne oli. Kõigepealt ma sooviks ära tänada oma venna Märt Kubase, kes andis mulle selle auto, et võistelda terve see aasta kaasa ja panustas ka enda poolt väga palju, et see asi toimiks ja saaks sõidetud see aasta, et aitäh sulle. Ja aitäh teile ka kõikidele fännidele ja vaatajatele, kes meile kaasa on elanud selle teekonnal. Ja aitäh ka oma tiimile, Decides Crew'le, kes on alati kõrval olnud mul kes on sellel aastal olnud siis kogu aeg minu kõrval nii sõitude väliselt kui ka sõitude jooksul, et panime väga kõva tiimi kokku oma poolt, et tiimide arvestuses, mis Eestis toimus, jäime teiseks kahjuks. Et 2 punkti esimesega vahe ainult, et see on väga hea tulemus. Eriti veel selle peale, et minul oli esimene hooaeg ja samuti ka Gerdil oli esimene hooaeg, et värsked uustulnukad ja väga kõva tiim sai kokku pandud. Et tulemus on veel üks video, et selle videoga see asi veel ei lõppe. Et teeme ühe viimase päeva veel, sõidupäeva, et mehaanikud on kõvasti vaeva näinud nende autodega hooaja jooksul, et ma arvan, et paneme nemad rooli ja vaatame, kuidas nemad hakkama saavad nende autodega, et kindlasti saab põnev päev olema ja sealt tuleb ka üks äge video. Ja kõige enam tahaksin võib-olla tänada kõigi poolt SV Meedia, kes on teieni toonud kõik need ägedad videod, mis meil selle aasta jooksul on toimunud ja need pildid. Hello there! Kas ma peaks ütlema, et me oleme see tiim ka või? Davai. Siis, ja... Mis ma selle pea keeran? Davai. Pea... Targe filmi praegu. Nalja teed või? Selle propulseks. Tšau! Minu jaoks on väga fantast olnud, et paremat võib-olla ei olekski oodanud, et kindlasti oleks äge olnud ka poodiumil lõpetada, aga see aasta läks nii ja pole midagi enam muuta. Taha poolt ma tõmban siis siit nende võistluste osaga kokku, et mina enam drifti ei sõida ja ei tea ka, kuna järgmisena motospordiga üldse rajale tulen, et eks see paistab, et see aasta jäi minu jaoks viimaseks ja vaatame, mõtleme edasi, mis saama hakkab. Ma olen väga tänulik, et olite minuga sellel teekonnal kaasas ja kindlasti kunagi veel tulevikus kohtume. Ma ei tea ainult kus, kas driftirajal või rallirajal, aga kindlasti me kokku veel saame. Tšau!